Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi bersama kami di channel Asik. Kali ini kita masih akan melanjutkan perjalanan kita umroh mandiri menggunakan Saudi Airlines ya, dari Solo menuju Jeddah. Jadi kebetulan kita mendapatkan tiket promo Saudi Airlines, di mana rutenya adalah Solo Jakarta, kemudian Jakarta Jeddah. Nah, setelah kita sampai di Solo, kita check in di hotel Round One, kemudian kita coba untuk berjalan-jalan menyusuri beberapa daerah kota Solo, dan tujuan kita adalah Pasar Gede. Kita coba menyantap terlebih dahulu Surabiha Solo ya. Kita mencoba beberapa rasa dan ternyata rasanya sangat-sangat enak. Kemudian kita lanjutkan perjalanan, dan kebetulan perjalanan kita hujan, ada hujan yang sangat lebat di kota Solo. Kita hujan-hujanan lanjut saja karena beberapa agenda kita sudah terlewatkan, dan kita sampai di Pasar Gede Solo. Kita coba makan leker, rasanya cukup enak, cukup renyah. Setelah kita mencoba leker, kita coba masuk ke dalam Pasar Gede Solo, dan di sini kita menemukan ayam goreng Pak Ali khas Solo, makanan legendaris khas Solo yang juga banyak diincar oleh para pemburu kuliner. Nah, di sini ayamnya tidak bisa dipotong-potong karena kita harus membelinya dalam satu ekoran. Harganya lumayan mahal, tapi rasanya katanya cukup enak. Di sini setelah kita melihat ayam goreng Pak Ali, kemudian kita coba membeli nasi pecel khas Solo. Harganya cukup murah. Kalau yang nasi pecel khas Solo ini di sini ada mie, kemudian ada nasi, Lihat Pak Ali jadi bononik. beberapa sayuran yang disiram dengan bumbu kacang. Rasanya cukup enak, cukup otentik ya. Di sini tidak lupa kita coba tambahkan gorengan agar rasanya lebih sempurna. Setelah menyantap nasi pecel khas Solo, kita coba melanjutkan perjalanan wisata kuliner kita. Karena hujannya terus menerus tidak berhenti, akhirnya kita coba untuk memutuskan untuk makan di bakso dan soto Juventus ya. Semangkok bakso dan soto ini cukup menghangatkan badan kita yang kedinginan di tengah-tengah cuaca yang dingin. Kemudian kita lanjutkan masuk ke dalam untuk mencoba kuliner khas lainnya yang ciri khas paling diburu di Pasar Gede Solo, yaitu dawet ya. Jadi di sini dawetnya itu memiliki ciri khas menggunakan biji selasi, kemudian ada yang bulat-bulat itu lupa namanya. Rasanya cukup enak karena ada perpaduan dari santan, gula, dan beberapa isi dawetnya. Kemudian tidak lupa kita lanjutkan wisata kulinernya di malam hari. Kita coba untuk makan nasi liwet khas Solo, dimana nasi liwet ini ternyata berbeda dengan nasi liwet yang ada di Sunda ya. Jadi nasi liwet di Solo ini menggunakan sayur lodeh, bukan sayur lodeh, sayur waluh kalau kayak. Kemudian ada santan kental, kemudian juga ada ayam kampungnya. Nah, perpaduan dari beberapa santan dan kuahnya itu sangat-sangat nikmat ya, sangat-sangat enak untuk disantap. Kemudian perjalanan kita lanjutkan untuk ke wisata Pasar Keprabon ya. Di sini ada beberapa stand yang menjual pakaian, kemudian juga ada yang menjual kuliner khas Solo. Tapi sebelum kita masuk, kita coba untuk mencari spot foto terlebih dahulu. Mencari spot foto yang ada di Pasar Keprabon ini, dan kebetulan kita menemukan spot foto yang mana latar belakangnya itu adalah wayang khas Solo ya. Jadi ya karena unik, kita coba foto sebentar. Kemudian kita coba masuk kembali ke Pasar Keprabon. Kita mencari beberapa pakaian yang memang dibutuhkan. Ternyata harganya
relatif murah-murah juga di sini ya. Jadi kita mencari beberapa pakaian yang akan kita bisa gunakan di Mekah dan Madinah nanti. Kemudian setelah kita selesai mencari baju, mencari pakaian, kita coba lanjut masuk ke wisata kulinernya. Di sini kita menemukan beberapa wisata kuliner, menu kuliner khas Solo lainnya ya. Ada campur rambak, kemudian ada wedang jahe. Kita coba campur rambak dan wedang jahenya nanti, karena tadi siang kita belum sempat mencobanya di Pasar Gede, jadi kita coba di sini. Oke, karena cuacanya sangat dingin ya, jadi kuliner pertama yang kita coba pesan yaitu wedang ronde ya. Setelah wedang ronde, kita coba memesan kuliner cambuk rambak. Apa itu cambuk rambak? Nah, ini adalah makanan khas Solo ya, dimana di dalamnya itu ada ketupat, kemudian ada saus wijen ya. Ketupatnya itu disiram menggunakan saus wijen dan ada kerupuk nasi. Nah, cambuk rambaknya itu ya itu rambak atau cambuk rambaknya itu ya kerupuk nasinya itu. Jadi nah ini kerupuk nasinya ya. Kemudian ya, tanpa ada topping apapun lagi ya, jadi cuman ketupat nasi disiram menggunakan bumbu saus wijen, kemudian ada cambuk rambaknya ya, kerupuk ini cambuk rambak. Rasanya cukup enak ya, walaupun sepertinya simpel seperti ini tanpa ada apapun lagi, cuman rasanya otentik dan memiliki ciri khas. Nah, kalau wedang rondenya ini ya sama seperti wedang ronde yang ada di mana-mana ya, isinya ada kolang-kaling, kemudian ada wedang rondenya, kemudian ada kacang. Kemudian perjalanan kita lanjutkan, kita coba berfoto terlebih dahulu di KFC Solo ya, cukup bagus juga itu bangunannya. Kemudian kita coba berfoto di es krim Tentram. Ternyata kita penasaran, jadinya kita masuk ke es krim Tentram ini. Kita coba masuk karena katanya di es krim Tentram ini merupakan es krim yang sangat legendaris juga di Solo. Makanya mumpung di Solo, tidak ada salahnya kita mencoba untuk menyantap es krim di malam hari ya, menyantap es krim di malam hari di es krim yang terbilang legendaris di Solo. Kita coba memesan beberapa menu es krim, sepertinya menarik, cuman kita pesan satu menu saja karena khawatir terlalu kenyang nantinya, karena kita akan melanjutkan beberapa wisata kuliner lagi yang kita akan coba kembali. Setelah kita melihat-lihat menunya, ternyata banyak menu yang sangat menarik yang patut dicoba. Cuman kita coba untuk memesan menu yang paling best seller ya, untuk kita coba rasanya, mudah-mudahan rasanya tidak mengecewakan ya. Kemudian kita coba mesan, sambil mesan kita tunggu kembali karyawannya, krunya untuk memberikan menu yang sudah kita pesan ya. Dan akhirnya setelah kita menunggu beberapa saat, pesanan yang kita pesan pun baru datang. Ini kita coba lihat-lihat beberapa produk yang ada di es krim Tentram juga ya, ternyata banyak juga pilihan menunya. Ini beberapa es krim gelato ya. Oh, ada kembaliannya GoPay, lumayan kembaliannya, ada GoPay. Nah, ini harganya 22.000 untuk satu es krim yang seperti ini. Ada es krim, kemudian ada topping popcorn. Kemudian setelah kita menyantap es krim di Tentram, kita coba jalan-jalan kembali. Ternyata sangat ramai juga ya di sekitar alun, di tengah-tengah kota Solo ini. Bahkan ada konser mini di pinggir jalan ya. Kemudian kita coba kembali kuliner, kita coba
menyantap es potong. Es potong ini ya seperti yang sudah kalian ketahui ya, bahwa es potong ini jadi es yang sudah cukup langka juga, sehingga kita coba untuk menyantapnya ya, dibalut coklat ya biar makin mantap rasanya. Setelah itu baru kita coba, dan rasanya ternyata tidak mengecewakan, tidak kalah dengan es krim yang sudah terkenal ya. Kita santap es potongnya, kemudian kita lanjutkan lagi perjalanan, dan ternyata ada lagi yang konser ya. Kemudian lagi-lagi kita coba untuk menyantap bakso ya. Nah, di bakso ini kita coba untuk memesan bakso dan mie ayam. Ternyata yang membelinya sangat-sangat ramai ya. Setelah kita menyantap bakso yang sangat ramai tersebut, kemudian baru kita kembali ke hotel untuk istirahat dan prepare untuk perjalanan keesokan harinya. Kita harus menuju bandara. Nah, walaupun hotelnya kecil, ternyata di sini disediakan lift ya. Hotelnya kalau tidak salah hanya beberapa lantai saja, hanya 3 lantai, tapi di sini disediakan lift untuk memudahkan kita menuju kamar hotel. Oh, ada 5 lantai, ternyata ada 5 lantai di hotel ini. Kita berada di lantai, kamar kita berada di lantai nomor 2 ya. Nanti kita perlihatkan suasana di kamar kita ya, walaupun kamar tempat menginap kita kecil, tapi sangat-sangat bersih dan nyaman ya. Sangat-sangat bersih dan nyaman, sehingga kita memberikan rating yang cukup tinggi untuk hotel ini karena kebersihannya sangat terjaga. Nah, ini suasana kamar kita ya agak berantakan karena kita setelah sampai kita langsung bongkar sana sini ya, jadinya tidak jadi kita perlihatkan suasana kamarnya. Terima kasih, sampai jumpa kembali di lain kesempatan.